Gawn ni airweddi. Annwyl dad. Gwerthfawrogwn y cyfle a'r gwahoddiad i ddod yn hyd ar fora Sul ffres a newydd ar daith ein bywyd. Ein dymuniad yw nesau at ti, ac rydan ni'n dyheu yn obeithiol y bydd y bore hwn, bydd gras ein harglwydd Iesu Grist yn grymuso a chryfhau ein ffydd sigledig yn ôl angen a gofynion pob un ohonom. Yderwn mewn gobaith, bydd cariad difesur ein tad maddeugar yn puro a glanhau ein calonnau. Crea ynom galon lân yn llawn daioni, lles ni ein hunain, mwyn i ni fod yn gyfrwng dy ras, mwyn eraill sydd hefyd mewn gwir angen cymorth yn eu cyfyngderau. Golea ein meddyliau yn hymdeithas dy lan ysbryd, mwyn i bob un ohonom fod yn addolwyr di-ffiant a di-ragryth mewn ysbryd a gwirionedd, mwyn i eraill trwy ein geiriau caredig a'n gweithredoedd trigarog ymateb i'th gariad di tuag at yn hwy. Amen. Yr rhif yr emyn yw 121. Ein nerth a'n cadarn dŵr yw Duw, ein nerth, ein tarian a'n harfogaeth yw. 121. Wel, fe wyddwch mae'n siŵr bod hi'n ddydd gwyl Sant Patrick, a dwi'n siŵr bod hi'n llongyfarch Iwerddon ar ei fuddugoliaeth ac yn
tosturio wrth ein gwlad bach ni. Efallai nid pawb sy'n sylweddoli mae Cymro o St Patrick. Mi'n teimlo dylai trwy ddweud gair bach amdano fo, bore yma gyda'ch caniatâd. Ys rhywun yn gwybod o ble ganwyd o? Cwm Dilais, tre o'r enw Banwen, lle mae dipyn o glo brig, os chi'n gyfarwydd ar ardal. A ganwyd o yno mewn tafarn yn y flwyddyn 387 oed Crist. Yn y cyfnod, cofiwch pan oedd y Rhufeiniaid yn dal ar dir Prydain, hyd at y flwyddyn 410 oed Crist. Be dyddwyd o yn Maewyn, Swcat. Ystyr Maewyn yn ôl Wikipedia yw ffrind teyrngar, a Swcat y gair Paganaidd am person rhyfelgar, warlike. Y hanes trist ydy fod o wedi cael ei herwgipio a'i werthu fel ceiswas ymhlith cannoedd, os nad miloedd, o Gymru. A'i cludo nhw i'r Iwerddon. Ac yn ôl y dystiolaeth sydd gyda ni, mi roedd Iwerddon yn wlad Paganaidd iawn yn y cyfnod yna. Ac y tywysogion, tua 60 ohonyn nhw, yn cystadlu am diroedd, fel oedd yn Nghymru siŵr o fod yn yr un cyfnod, yn cystadlu yn rhyfela yn erbyn ei gilydd am deyrnasiad un neu'r llall. Ond ar ôl 6 mlynedd, fel ceiswas, yn gwasanaethu fel bugail i'w feistr, mi lwyddodd Badrig i ddianc a'r dewis naturiol o dod nôl i Gymru. Ac fe gafodd hyfforddiant fel offeiriad yn Llanilltyd Fawr, gyda llaw y ganolfan dys cynnaf ym Mhrydain. Ges i erioed wers hanes Cymru, yn warthus ydy. Sôn am frenhinoedd, brenhinesau a rhyfeloedd. Canolfan dys cynnaf ym Mhrydain, ger llaw i ni, Llanilltyd Fawr. A'r traddodiad yn parhau hynno, fel gwyddoch chi, fel coleg Iwerydd, rhyngwladol. Ac ar ôl derbyn hyfforddiant fel offeiriad, fe fentrodd yn ôl i Iwerddon. Oedd o'n teimlo rhyw reidrwydd i fynd nôl i'r wlad ble oedd o wedi cael ei gamdrin gan ei feistr yn gorfforol ac yn seicolegol. A fu o yno am 30 mlynedd yn cenhadu ymhlith y Gwyddelod. A'i ddyhead mawr oedd cael dylanwadu ar ei gynfeistr. I'w gynfeistr, yr un oedd wedi ei gamdrino a'i geisiw o fo iddo fo droi at y ffydd Gristnogol. Ond oherwydd fod o'n gyfarwydd ar iaith Wyddeleg a'r gyfarwydd ar diwylliant a'r paganiaeth, mi lwyddodd o i ddefnyddio rai o ddelweddau paganaidd. Er enghraifft, o'n nhw'n yn addoli'r haul. A fi osododd yr haul ar groes. A mae'n debyg mae honna yw'r groes Celtaidd. Arwydd o cael symboliaeth gwahanol, ys gwrs, i'r haul. A dris yw cyfnodi hefyd a cadarnhad o hynny ar y gwasanaeth o Iwerddon a Radio 4 bore yma, bod y paganiaid yn aberthu plant ac yn aberthu caethweision hefyd. Wel, stori trist, ond hefyd yna rhyw lawenydd oherwydd bod ein sant ni, oedd cyn ein sant Dewi, ei fod wedi cael gymaint o ddylanwad
nid yn unig yn Iwerddon, ond mae'n debyg mae enwogrwydd o yn fwy na enwogrwydd Dewi ni. A dywedwyd yn un o'r papurau, mae'n debyg bod fydd yna rhyw 60 miliwn o beint o Guinness yn cael ei hyfed heddiw cof. Wel, na fe. Ond mi oedd Patrick wedi sgwennu sawl pennill oedd o yn myfyrio arnyn nhw wrth godi yn y bore. A dwi am ddewis addasu yr un ola. Christ be with me, Christ before me, Christ behind me. Crist gyda fi, Crist o'n blaen ni, Crist tu cefn i fi, Crist yno fi, Crist yn cynnal fi, Crist uwchlaw fi, Crist ar fy dde, Crist ar fy chwith, Crist gyda fi pan rwyf yn cysgu, Crist gyda fi pan rwyf yn eistedd lawr, Crist gyda fi pan fyddaf yn codi yn y bore, Crist yn hanol bywyd pob person sy'n meddwl amdanaf. Yn y hyfryd, ydy. Crist yn mywyd pob person sy'n meddwl amdanaf. Crist yn eiria pawb sy'n siarad amdanaf. Crist yn llygad pawb sy'n gweld fi heddiw. Crist yn llusio pawb sy'n clywed fi yn siarad. Diolch i ti, Iesu. Amen. Wel, diolchwn am ddylanwad y sant yma ar Iwerddon ac ar weddill gwledydd, a diolch am oes y saint yn arbennig ein nawsant ni. Ac yn y cyd-destun yna, Beibl.net. Oedd Arfan Jones yn y Coleg ym Mangor yr un amser fi yn astudio cerddoriaeth, ac wedyn fi ath ymlaen i astudio Hebraeg a Groeg i gael ennill y radd BD. Thema Gwasanaeth ydy cyflwyno Iesu. O 12 bennod o Ioan, roedd rhai pobl oedd ddim yn Iddewon, wedi mynd i addoli yn Jerusalem adeg Gwyl y Pasg. A dyma nhw'n mynd at Philip, un o disgyblion, oedd o Bethsaida, Galilea, a gofyn iddo, Syr, dyn ni eisiau gweld Iesu. Wel, sim llawer o Gymru yn ein plith ni yn mynegu y deheuad na heddiw, mawr dristwch. Ond dyma rhain oedd ddim o dras Iddewig yn gofyn i'r un o disgymsar fe hoffem ni weld Iesu. A diddorol di ymateb Philip. Aeth Philip i ddweud wrth Andreas. Eto ddim yn syth at Iesu. Efallai llawenydd oedd o'n, de? Chwan? Aeth Philip i ddweud wrth Andreas, a wedyn ath y ddau ohonyn nhw i ddweud wrth Iesu. Ymateb Iesu o dweud, mae'r amser wedi dod i mi mab y dyn gael fy anrhydeddu. Wel, rhywbeth arwydd o cael yn te, o rywun o ddim yn Iddew eisiau gwybod mwy am Iesu. Ac un cyfaill arall yn Efengyl Luc, pennod 45, yw Sycais. Aeth Iesu yn ei flaen i mewn i Jericho, ac roedd yn mynd trwy'r dref, dyma ddyn o'r enw Sycais oedd yn byw yno. Iddew, ond Iddew go anffyddlon. Iddew oedd yn arolygwr yr adran casglu trethi i Rufain. Radwr yn hyb i ddewon eraill. Roedd yn ddyn hynod y goesog.
Roedd arno eisiau gweld Iesu, a dyna sy'n gyffredin ynddo. Yn ei gyfoeth, fel dyn am y blogaeth, gwrthodedig, byw ar ymylon cymdeithas oherwydd ei swydd. Roedd arno eisiau gweld Iesu. Ond roedd yn ddyn byr ac yn methu weld am fod gormod o dyrfa o'i gwmpas. Rhedodd ymlaen a dringo coeden sigbar wydden oedd lawr y ffordd lle roedd Iesu'n mynd, mwyn gallu gweld. Pan ddaeth Iesu at y goeden edrychodd i fyny a dweud wrtho, Syceis, tyd lawr, mae rhaid i mi ddod i dy dŷ di heddiw. Cyfeithiad arall ydy, mae rhaid i fi aros yn dy dŷ di. O'n i heb sylweddoli bod Iesu'n am aros. Nid yn unig bod eisio pryd o fwyd, ond oedd eisio le tua. Oedd o'n gwadd ei hun i welu y brecwast. Dwi am aros yn dy dŷ di heddiw. Roedd y bobl welodd hyn ddim yn hapus o gwbl. Bod o'n mynd i hyd yn oed mynd i dŷ, wel hyd yn oed siarad gyda casglwr trethu. Roedden nhw'n cwyno ac yn mwmblan. Mae wedi mynd i aros i dŷ pechadur, dyn ofnadwy dio. Ond dyma Syceis yn dweud wrth Iesu, Arglwydd, dwi'n mynd i roi hanner popeth sy gen i rai sy'n dlawd. Ac os ydw i, da ni'n gwybod bod o wedi, ac os ydw i wedi twyllo pobl a chymryd mwy o drethu nag y dylwn ni, talai 4 gwaith cymaint yn ôl iddyn nhw. A meddai Iesu, mae'r dyn yma wedi dangos ei fod yn fab i Abram. Mae'n un ohonoch chi, oedd o'n gyd i Dduw, bod e wedi gwneud camgymeriadau dybryd a drwg yn ei fywyd. Mae'n un ohonoch chi, mae'n un o deulu Abraham. A boed gwerthfawrogiad ar y darlleniadau yna o'r gair. Rhif yr emyn nesaf yw 142. O'n i wedi gobeithio fydde'r plant yn bresennol, ond da ni'n deall bod yna drefniadau da yn cael ei wneud yn hwyrach yn y dydd ar eu cyfer nhw, a bod nhw'n ymateb yn werth i hynny oherwydd galwadau eraill. O'n i am mynd i sôn, Mr Teiblady, am bwysigrwydd mathemateg. Wedyn cyfrif ein bendithion fydde'r beth bwysig. Pan nes i ymwneudog, cael yr anrhydau fod ymwneudog yn Gibi a Bryn Aman. Ond na weinidogion ymlaen ni yn bobl diweithiedig iawn. Dr Vernon Lewis, sydd wedi sgwennu nifer o emynau, Gwawr wedi hirnos, Can wedi loes, emyn a sgwenwyd gyda llaw ar ôl colli un o'i feibion yn y rhyfel. Prifardd Dafydd Owen, y parchedig Gareth Jones, tad Dafydd Iwan, a oedd fenyw fach hyfryd iawn, yn ei 80au, wedi edrych ar y cerdyn o'r deinio. A meddai, chi ddim yn bia nac yn mam, sy'n rhywbeth rhyw edrych lawr ar y beth yw'r BSc, beth yw hwnna? Wel, gradd mewn gwyddoniaeth. Be, meddai? Chi ddim yn ma na bia. Mae gweinidogion y gyd wedi bod yn bias neu emas. Wel, fyddwch chi ddim yn gallu sgwennu am yna, ta? Wel, go Bryn, meddai fi. Go Bryn. Wel, meddai. Wel, oedd y siom yn amlwg, da? Wel, o'n i'n meddwl, dwi wedi cael fo'r deinio, fe rai fi aros yma. A o'n i'n meddwl, wel, gwrandwch, Mrs Williams fach. Byddai'n ddim yn barddoni, ond mae gen i radd mewn mathemateg. Fy swydd i fe helpu chi i gyfrif eich bendithion. Na fe. Dwi'n siŵr os oedd i wedi deall, ond gobeithio bod i
cyfri. Diw faint o wedi sôn gael mathemategydd am gyfnod. 142. Pan wyt ar fôr bywyd ac odoni don, pa fo ofni sydd o'n trisau dyfron. Sori, da ni eisiau chweddiadau fan hyn ar ôl yr emyn. Ie? Ar ôl, sori. Maen nhw wedi deud y drefn wrthai, ond dwi'n mynd cofio'r drefn. Pan wyt ar fôr bywyd ac odoni don, pan fo ofni sydd o'n trisau dyfron, cyfri fy bendision. Bob yn un ac un, synu ymwneud gymaint am nais Duw iddyn. A gawn ni gyfnod o dywelwch cyn bod ni'n canu, jyst i ni feddwl a chyfri'n bendision byr yma. A wedyn na i ddarllen y cytgan a wedyn. Gawn ni jyst munud o dywelwch. Wraith. Diolch hwn am bob mantais a ddaeth i'n rhan. Y cariad a gawsom, y gofal a gawsom, y caredigrwydd a gawsom, y maddeuant a gawsom, yr addysg a gawsom, y cyfleoedd a gawsom mewn bywyd. Da ni yn cyfrif ac yn diolch am ein bendition. Cyfrif y bendition un ac un. Cyfri gymaint am wnaeth Duw iddyn y bendition. Cyfri un ac un. Synu ymwneud gymaint am wnaeth Duw iddyn. 142. Diolch.
Diolch, Mr Tegleidi. A ddau Tegleidi, diolch am y gerddoriaeth hyfryd yna. Eisiau deud gair bach, dydd Iau diwetha o diwrnod pai, rhingwladol pai. Chi'n cofio pai? 3.142, geith Bill ger ymlaen efo rhifau. A nes I anfon gair at Radio Cymru, Radio Wales a Tenopolis I awgrymu dylsyn nhw roi sylw iddo fo. Pai, Crisnol. Pam? Oherwydd mae Cymro Cymraeg o Ynys Môn oedd y cyntaf yn y byd I ddefnyddio pai, sef yr lythyren Groegaidd. I rai nhw chi sydd wedi astudio Groeg, chi'n gwybod beth I siap o. Ne? William Jones o Dre'r Beirdd Ynys Môn. Pan nes I brynu'r llyfr The Oxford Book of Mathematics, the William Jones, an Englishman. Is I gythrwyddo? Is I ffonio'r wasg, a chwarae teg argraffiad nesa, William Jones of Dre'r Beirdd Ynys. Y Cymro cynta? A'r Cymro yma wedi cael addysg yr Rhydychen wedi bod yn gynorthwydd hynod werthfawr I Sir Isaac Newton yn golygu ei ysgrifau fo. Yes, Crybwyll un arall, Cymro arall, byd enwog Robert Record o Ddinbych y Pysgod. Y fo, mwy pwysig efallai, oedd y mathemategydd cyntaf I ddefnyddio'r hafalnod. There are no two lines more similar than two parallel lines of the same length. Cymro, y cyntaf yn y byd, yn ôl hanes, a mae yna gofeb iddo fo yn yr Eglwys yn Ddinbych y Pysgod, a mae yna amgueddfa bach hefyd. A ni, sut da ni arni? Emyn nesa, efallai? Neu, ie. Os gawn ni air o weddi fan hyn, ac wedyn fe gawn ni'r emyn. Dwi ddim yn cadw at y drefn, a dwi'n creu andrefn I fy hun. I chi wedi derbyn y daflen y gweddiau. Os hoffech chi ymateb iddyn nhw, dwi'n meddwl mae tudalen 2 a tudalen 3 ar y cefn sydd wedi ddosbarthu I chi. Ti wedi cael un, Thomas? Ti. Diolch i'r dosbarthwyr. A o'n i'n meddwl pam oedd yna 7 diacon yn swyddogion diogelwch hwnna ar reswm arbennig achos mod i'n bergethu 7 person diogelwch fath y drws na fe. Rhif hyfrydau 7, diolch yn fawr. Diolch am y croeso. Reit, os hoffech chi ymateb fel cynulleidfa, yna I arwain. Ein tad rhagweddol, awdur a chriwr y cyfanfyd gweledig, a'r cyfan o'r sy'n anweledig ein llygaid ac yn guddiedig ein dealltwriaeth ni. Arglwydd Tregarog, cliw ein Gwilym. Tostyr iawn wrth yr awr hon, wrth I ni ymateb i'r wahoddiad, ath gymherthiad caredig ar I ni ymgynnu'r ble bynnag mae 2 neu 3 yn mynegu'r awydd ar dyhead I geisio agosau at a ti yr anweledig. Arglwydd, diolch I ti am ein gwahodd at a ti ac yn gilydd yr awr hon. Arglwydd yr haul a'r rhiad, arglwydd y blaned fach hon, arglwydd y galeithar a'r sêr na allwn ei rhifo. Arglwydd, pa beth yw meidrolu I ti ei gofio. Ein tad rhagweddol, ti yw'r alffa, ti yw'r omega, ti yw'r dechrau, ti yw'r diwedd. Roedd ti cyn bod amser, roedd ti cyn bod hael na goleuni, cyn pobl, hyd yn oed roedd ti cyn bod deinosoriaid, a cyn bod dim Mawrth yn bodoli. Arglwydd, arodd yw I ni ddeall a sylweddoli dy fod y rhoi gwahoddiad a chyfle I ni gael gymdeithas a thysbryd ym myd amser yn awr.
Trigar ha wrthym, a goleia ni a threalu ti, o fewn cyfyngiadau ein deall, a'n hamgyffrediad cyfyngedig ohonot. Diolchwn a rhyfeddwn at y bydysawd enfawr a chymles a greist, bod llawer ohono, llawer iawn ohono, yn ddirgelwch ein dealltwriaeth ni. Bob datblygiad pwysig a chyffroes mewn meddygaeth sydd wedi bod yn rhesol ac yn fanteisiol i ddynoliaeth. A dros y ddalen. Maddau i ni hynny anwyldad. Pob camddefnydd o'r dargymyddiadau rhyfeddol hyn, mewn drygioni, mewn dinistyr, mewn rhyfel a chysyneb atgyden. Mewn gwarth a chwilydd, cyfeswm pob camddefnydd o'n dys gan dealltwriaeth wyddonol yn hanes dynoliaeth. Maddau i ni ac arbed ni rhag ymffrostio ac ymfalchio mewn arfau rhyfel, sydd mor bwerus a dinistriol heddiw. Maddau i ni awdur y cread, am y difrod a'r sianas rydym wedi wneud ein planed, yr afonydd a'r moroedd sydd wedi rhygru, yr awyr sydd wedi ddifwyno gan gemegau gwenwynig a pheryglus. A oes modd i chdi faddau i ni, oherwydd bod cannoedd o rywogaethau wedi ei dinistrio, ac wedi diflannu am byth o'n planed, oherwydd ein trychwad a'n diffyg parch at yr hyn a greest. Rydym yn y difar, am fod cenedlaethau wedi rhoi blaenoriaeth i ymgyfoethogi hunanol ac elw masnachol wrth halogi byd natur. Maddau i ni ein trychwant, heria ni a helpa ni i newid ein hagwedd a'n gwerthoedd, mwyn dyfodol ein plant a phlant ein plant. Bydd gyda ni, yn ein gobaith a'n dyhead am gymdeithas a chefnogaeth rymus dylan ysbryd yn ein byw beunyddiol. Gwna ni yn fwy cytun o fewn caredigrwydd a chynhesrwydd y gwmni i weithredu dewyllus, ein tad cariadus, maddeugar a grasol. Amen. Diolch i chi am ymateb. A fydd o'n at emendau 226. Mi oedd y weddi yna, sylwch chi, yn canolbwyntio ar fyd natur, a dyna oedd un o brif nodweddion y Cristnogion Celtaidd cynnar, oedd ein ieithu hunain a natur. A mae'n ymddangos bod nifer y bobl, hyd yn oed rhai sydd ddim yn addolwyr mewn capeli ac eglwysi, eu bod nhw yn nesau at natur, ac felly mae'r emyn yma yn cadarnhau hynny. Emyn ardderchog eto gan Rhys Nicholas, 226. Golau hael a ser a lleiad, popeth da a harddyn un, rhyfeddodau mawr y cread, dyna'r roddion dyw un. Clod i'r arglwydd am bod prodd i'n cadw'n fyw, o molianwn a chydganwn, a mae cariad ydyw dyw. 226.
Wel, diolch am y croeso gresog. Atgoffa fi o ryw fora dolyg yma, o'i raidd iawn. Ne? Ac nid yn ystod y bregeth, nes i feddwl, mae gras a gwres yn y crwys. Wel, diolch am y gwres y croeso, diolch am y gwreso. Maddewch mod i'n tynnu fy siacet. Fysa nain ddim yn maddau fi ond na fo. Yn dweud, ti wastad bregethu efo crys gwyn. Na fe, isio mi nain. Na, diolch am y croeso a'r gwrandawiad. Fe hoffem weld Iesu. Fe hoffem gwrdd â Iesu. Fe hoffem nabod Iesu. A fyddai'n dod at y daflen sydd wedi ddosbarthu chi nes mlaen. Sut mae cyflwyno Iesu yn yr oes gwyddonol, dysgedig, soffistigedig, anffyddlon, digred, ble mae cychwyn? Yr un sy'n bryder mawr i fi, nid yn unig bod capeli yn cau yn wythnosol, ond bod ysgolion Sul wedi dirwyn i ben. Ddim wedi cael ei adfer ar ôl cyfnod Covid, a mae hynny yn dragedy. Na, allwn ni fesur. Os fyddwn ni'n mynd allan i ginio ac yn gwisgo colar, a dyna un rheswm dwi yn ei wisgo fo, os fyddai'n cael sgwrs â rhywun yn y tŷ bwyta neu yn y bar. Did you go to church today? No. I used to go to Sunday school. Pobl ter oedran fi a 50 a mwy, o'n i'n arfal mynd i'r ysgol Sul. O'n i'n mynd i'r cwrdd efallai. O dad a mam cael seibiant bach ar Brown Sul, anfon nhw i'r ysgol Sul. I used to go. A ateb arall dwi'n ei gael yn fynych. I'm not spiritual, I'm not religious, but I'm spiritual. A chi gychwyn sgwrs, ynddi? Would you like a glass of spirit then? Would you like some? No. Tynnu gwaith. Dwi ddim yn grefyddol, ond mi ydw i'n ysbrydol. Mae yn man cychwyn da, tydi? I fi ofyn cwestiwn. A chi'n sylweddoli, mae dyna oedd rhan o strategaeth Iesu. Yn aml pan mae rhywun yn gofyn cwestiwn, dyma? Oedd yn gofyn cwestiwn nhw? Oedd yn hoffi'r drafodaeth? Oedd yn hoffi'r sgwrs? Pwy yw fy ymydog? A mae Iesu'n rhoi stori iddo fo. Dy'r gymydog ydy'r nid yr iddew, nid y lefiad, nid y clerigwr iddewig, ond Samariad. Da ni'n hyd yn oed siarad â Samariad. Dyn nhw ddim credu yn yr aberth o'n ni wedi bod yn cynnal ers cenedlaethau yn y deml. Maen nhw wedi gwahanu, maen nhw fyny fyna. Ateb anisgwyl i'r cyfreithiwr oedd yn ceisio dal Iesu mas. Y rai pobl ddim isio siarad efo. Wrth gwrs, oedd am y wraig gwerthfynnon Jacob. Gwraig fyddech chi yn amheus ohoni, fel menyw. Wedi cael perthynas â sawl dyn. Da ni'n siŵr os wedi bod yn brio dyn nhw. Ond mae hynny'n anebygol oherwydd doedd ddim hawl gan y ferch i gael ysgariad. Y gŵr yn cael ysgaru, ond nid y ferch yn ôl cyfraith Moses. Ond mae Iesu'n cychwyn y sgwrs gyda cwestiwn. Allai cael glasiad o ddŵr gen ti, plis? Ffynon Jacob, mae ryddwm ffynon Jacob, mae'n ryddwm ni fi. Pam wyt ti a ti yn niddew yn siarad â fi am unan Samariad? Ti'n mi fod i edrych yna, ti'n mi fod i sgwrsio? Pam? Mae Iesu'n troi y sgwrs i sôn am y dŵr bywio.
Pobl ddim eisiau siarad gyda Iesu. Yna gŵr wedyn, y gŵr gwallgof yn ôl disgrifiad Matthew beth bynnag. Hynny yw, salwch meddyliol, siŵr o fod, ond gwallgof o disgrifiad Matthew, Mark a Luc o'n efo. A mae hwn yn dweud wrth Iesu, beth safon ni di a mi Iesu mab y grychaf, yn enw Duw paid am poenydio. Cadw draw fyna. Dwi'n eisiau siarad â chdi, paid am poenydio. Na i aros yn y gwasgrofrwydd y mae cymdeithas wedi fel y belu. Chi'n cofio'r y gerdd gan y parchedigs Studdert Kennedy. When Jesus came to Birmingham, the people passed him by. Wel, sawl wir am bob tre, tydi? Sawl tre. So, be fydde croeso yn Nghaerdydd yw. The people would pass him by. Non-entity. Dibwys. Dim byd i gyfrannu i'n bywyd ni. Diddorol pan mae'r cais ma'n dod gan Groegwr, fe hoffem weld Iesu. Mae Philip yn ansicr, nwe? A dyna pam mae'n troi at ei frawd Andreas. Ti'n ni gael deud wrth Iesu, sut mae cyfleu hyn i Iesu? Fydde fo'n disgwyl hyn? A mae'n syndod efallai nad oedd Iesu wedi wneud ymdrech amlwg i genhadu ymhlith Groegaidd, ond ymhlith i ddewan. I chi wedi cael yr her a'r cyfrifoldeb i geisio cyflwyno'r ffydd i rywun erioed? Wrth gwrs, wahanol pan o'n i mewn swydd gweinidog, oedd disgwyl i fi wadd pobl. Faint o bobl eich chi wedi gwadd i'r cwrdd? Faint o bobl eich chi wedi cael sgwrs cadarnhaol ac adeiladol â nhw i gyflwyno'r ffydd? Fel Cymru Cymraeg yn iswyl iawn, mae'n debyg, ne? I drafod ein ffydd yn bersonol. Peidiwch â thrafod crefydd na gwleidyddes, oherwydd fydd yna anghytuno, fydd yna gweryla. We will agree to disagree. Mae'n debyg, ne? Ond mae yna modd o drafod yn does heb gweryla. Sgorau un enghraifft oedd ffrind i ni, Fiona finna, oedd hi wedi colli thad a oedd 3 brawd iddi wedi marw yn y blynyddoedd cyn hynny o alcoholiaeth, gwenwyn alcohol. A doedd hi ddim â pherthynas a'i chwiorydd, oedd y fam wedi marw yn ifanc a chwiorydd wedi cael ei magu gan nain, ond hi wedi cael ei magu dan ei thad. Oedd yn gynfocsiwr a nid y dyn mwyaf annwyl yn y byd, a swn i ddim yn ei ddewis o fel tad. Ac oedd o wedi effeithio yn ddrwg yn wael iawn ar y ferch. Ar ôl marw'r tad, beth i i'r angladd, a gofyn, ysa chi'n hoffi, di Gymraeg ydi, ysa chi'n hoffi mynd i gapel neu eglwys? Baswn, meddai, baswn. A fi es i Eglwys Crist wrth yr hyn, addoliad Anglicanaidd yn Saesneg. A hyfryd dweud yn a dwi'n mynd nôl rhyw 8 mlynedd wan, wedi cael croeso trwy'n galon yn yr eglwys. These people, they didn't know me, but they were friendly with me. Come on. Oedd ei thad wedi ei chaethiwo hi yn gymdeithasol ac yn deuluol. A doedd e ddim yn gyfarwydd a cael perthynas cyfeillgar ar wyn arall. A mae'n dal i fynd na, a dwi'n siŵr bod hi yna bore yma. Oedd hi yno pan eithon ni wasanaeth arbennig yna Sul diwetha pan oedd vicar newydd yn
Wel, o'n nhw'n dathlu 60 mlynedd ers adeiladu, yr adeilad modern wrth Cardiffai, Eglwys y Crwys. Pe bawn ni'n gorfod dweud beth yw Cristnogaeth? Wel, perthynas dio. Perthynas â chi eich hun. Mae Cristnogaeth yn galluogi chi beth bynnag ydych chi, beth bynnag ych chi wedi wneud, beth bynnag chi'n bwriadu wneud a'ch bywyd, yna faddeuant. Car yr arglwydd dy ddiw, a thôr galon ac ar thôr feddwl. Car dy gymydog, fel ti dy hun. Os na chi'n caru eich hun ac yn maddau eich hun, ac yn parchu eich hun, byddwch chi'n mynd parchu neb arall, oherwydd eich chi'n ansicr o'ch hunaniaeth. A mae Cristnogaeth yn rhoi hunaniaeth arbennig i ni oherwydd perthynas. Perthynas a chymydog, i fod yn berthynas arbennig am perthynas ni a Iesu. Car yr arglwydd dy ddiw, boed mewn perthynas ag awdur dy fywyd, car yr arglwydd dy ddiw a thorch galon, yn deimladol, arthfeddol, defnyddio eich gallu ymenyddol, eich dealltwriaeth, eich dirnandaeth o'r Efengil, ac o'r byd o'n cwmpas, a'ch bywyd, a'ch profiad mewn bywyd, defnyddio hwnna. Car dy gymydog. Dim yn golygu fy rai chi hoffi eich cymydog. Mae caru yn gryfach na hoffi, tydi. Siw bod chi wedi cwrdd â phobl yn y gorffennol, chi ddim yn ei hoffi nhw. Chi ddim yn hoffi eu hymddygiad nhw. Chi ddim yn hoffi eu hagwedd nhw. Chi ddim yn hoffi eu rhagfar nhw. Ond fe allwch chi caru nhw yn drigarog ac yn dysturiol. Ni'n byw mewn oes caled iawn yn Gristnogol. Yw 5% o boblogaeth Cymru heddiw sy'n debygol o fynd i gapel neu eglwys. 5 o bob cant. Ble mae'r 95%? Wel, ath Alun a finna ar ôl gwasanaeth yma. A gwasanaeth hyfryd gwyddewi plant achos o ministryd ar gau oherwydd bod ryw wr wedi cael damwain car am 1:00 y bore yna. Ac heddlu 5 fan heddlu yno yn gwahardd i ni fynd yn agos i'r gapel. Achos bod nhw eisiau sganio rhe. A fe ddethon ni yma. A diolch am y gwasanaeth arachog gawson ni yn hwmni y plant. Ble mae'r 95%? Wel, ath Alun a finna i lle coffi yn Stryd Wellfield, a wedd y lle'n llawn. Yn llawn, dydde? Yn siŵr bod yna rhyw 40 a mwy na. Mae pobl yn cymdeithasu ar fod y Sul, llawer nhw. Yn bod rygbi a bêl-droed ac yn ymlaen, de. Ond, o'n i'n meddwl, wel, ai fanna ddylwn ni fod yn sgwrsio. A ddim iwsio'r gair cenhadu, ond yn sgwrsio, ynde? Chwa? Dwi'n llawenhau yn fawr iawn bod yna grwpiau dysgu Cymraeg wedi sefydlu. Grwpiau bychin, ne? A da ni'n perthyn i 2 ohonyn nhw. A hybu dysgu Cymraeg. Ond beth am sefydlu grwpiau cyflwyno y ffydd hefyd? Mewn cartrefi, mewn tafarn, mewn lle coffi. Mae'n ddyletswydd yn ni. Iesu, chi, fi, yw halen y ddaear. Chi yw goleini'r byd. Eithir os diflasodd yr halen, a pha beth yr rhelltir. Mae yna ddirywiad dychryntryd oes yn ein cymdeithas. Mae'n cael y papur dyddiol, ond mae yna 2 neu 3 o adroddiadau am lofruddiaethau. Achos papur lleol, dwi'n brynu, y ran fwyaf yn ein cyffiniau ni. Cam-drin o fewn teulu,
agwedd rhieni yn camdrin i plant, i babanod hyd yn oed. Chi di halen y ddear. Ydy gwleidyddion ni, San Steffan, gwleidyddion ni, yma yn Nghaerdydd, oes ganddyn nhw atebion? Diolch am eu hymdrechion nhw, yn gofal am iechyd a iechyd meddwl ac yn y blaen. Gyda ni mae'r cyfrifoldeb. Mae'n her aruthrol. Her i gyflwyno yr efengyl. Her i drosglwyddo'r hyn i chi wedi gael. A dwi'n siŵr, dwi'n argwyddiedig bod bron pob un o'n chi wedi cael eich magu ar aelwyd Gristnogol. A dyna pam eich yma. I chi wedi etifeddu ffydd, taid, nain. Mam, dad, brodyr chwiorydd efallai. Ond mae'r 95% erbyn hyn ddim wedi cael ei magu ar aelwyd Gristnogol. Yn cofio, chydig ar ôl symud i Gaerdydd, o'n i'n teithio ar fws 2 lawr yn Wellfield. A chymod yr eglwys a tŵr sy'n Sant Andreas, dwi'n meddwl, ar y dde, diwedd Wellfield. A'r hogyn bach rhyw 7 oed. What's that, Daddy? Is that a castle? Is that a castle? No, it's a church. What's a church then? Come on. Mae'r lefel yna o anwybodaeth ymhlith ein plant ni. A hynny, 40 mlynedd yn ôl. Gymaint gwaith. Anwybodaeth pobl am y ffydd. Wel, werth i fi ddiweddu, neu Bob yn dweud gad i'n gwadd yma eto. Dyfynu Asaria Sadrach. Gyda llaw Asaria Sadrach, wel, pan ni'n hogyn, ni'n rhyfeddu at yr enw bod na ddyn fel na, o'n i'n meddwl, tramorwr ddo, ond un o Sir Benfro a sefydlodd achosion yn Nyffryn Conwy. Y capel lle ges i medyddio yn erbyn hyn. Salem Llambedr Cennin. A chi enw hyfryd e. Llambedr Cennin. A fo sefydlodd Eglwys yn Llanrwys a hefyd Baker Street, capel yn Bynwyr yn Aberystwyth. Dyn rhyfeddol. A emyn ardderchog Asaria di, os gofyn rhywun beth yw Duw, atebwn ni, mae cariad yw. Fe fflamiodd cariad tri yn un yn rhyfedd at anheilwng ddyn. Nid dim rhinweddau yn am ni, na dyn am wnaed ar calfari, fe'n achos iddo garu dyn, ei garodd ei fwyn hun. Ac i'r cariad hwnnw, y cariad tragwyddol hwnnw, y cariad amhrisiadwy hwnnw, y dylem ni fod yn dystion mwyn enw. Amen. A ni, yr emyn 758. Emyn y parchedig John Roberts oedd yn weinidog gyda chi yn Harnarfon. John Roberts Llanfwrog, Ynys Môn, lle nath o fynd i ymddeol. A mae hwn yn emyn personol iawn. Ac os darllenwch chi gyfrol Dr. Derek Sgwyd Morgan, oedd yn ffrind i John Roberts. Y pryder oedd arisg iddo fo oedd bod ei ferch yn ei harddega yn astudio lefel A yn ysgol yn Hararfon, bod ei argyffuria. A sawl noson fu gweinidogion Carnarfon allan tan oriau ma yn y bore o chwilio amdani oherwydd effaith a chaethiwed a cyffuria. A rhwng y llinella, i chi'n gallu synhwyro y pryder ar gofid y rhiant yma. 750. Pan wyf yn teimlo'n unig lawer awr. Un cyd dymaith ar i'r llwybrau'r llawr. Am law fan heidwad y diolch a fi, a'i gafael ynof na sgwela fi. Pan fyddo beichiau bywyd yn trymhau,
a blinder byd yn peri i'm lesgau. Gwn am y llaw a all fy nhynal i a'i gafael ynof, na sgwela fi. Pan brofais archoll pechod ar fy nhais, a minain ysu gŵr dan gyr a chrais, i dyner law am hymgyleddodd i a'i gafael ynof, na sgwela fi. A pan ddaw braw yr alwad fawr i'm rhan, a'r cryfaf rai o'm hamgwyl oll yn wan, nid ofnaf ddim ei law am tywys i a'i gafael. A'i gafael ynof, na sgwela fi. 758. Diolch yn dad am dy law caredig graslon sy'n cael ei ymestyn i bob un sydd mewn gyfyngder, mewn ofn a dychryn. Yn arbennig y rhai sydd wedi ei ceisio gan ryfel a newyn. Boed i ti drigarhau a chymer arweinwyr byd i weithredu mewn cyfiawnder a thegwch. A thangnefed yw yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadw ein calonau a'n meddyliau yng Nghrist Iesu ein Arglwydd. Amen.